Doutór Mari Alkatiri mai vizita iha Oekusi RAEOA relasiona ho kazu rezidénsia Fulolo ne'ebé hetan estragus husi Prezidente Autoridade atuál agora, Señór Rogério Tego Lobato ho nia ekipa iha dia 22 de maio 2024. Doutór Mari Alkatiri hanesan primeiru Prezidente Autoridade iha Oekusi RAEOA. Doutór Mari Alkatiri hanesan mós fundadór ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál do Merkadu iha Oekusi RAEOA, Timor-Leste. Doutór Mari Alkatiri kontinua mós revista sasán sira iha rezidénsia Uma Fulolo akompaña husi ofisiál titulár Tribunál Jurisdisionál Primeira Instánsia Oekusi RAEOA, Señór Dionísio Reis. Maluk rona-na'in sira, APV 23 Online News hodi ita bá akompaña hamutuk Doutór Mari Alkatiri atu nune'e klarifika kona-ba rezidénsia Uma Fulolo. Ne'e mak simbóliku, atu kumpre ho desizaun tribunál. Atu kumpre ho desizaun tribunál, hatene katak 22 de maio, Prezidente da Autoridade, ho ema nian, malu polísia mós, i tama iha ne'e. Ronda, tobu tiha portaun, tama mai iha ne'e. Depois, mós halo deklarasaun ba jornalista sira. Entaun, imi mai iha ne'e para, tanba imi ne'e halo osan Estadu, portantu ne'e Estadu nian, i rai ne'e povu nian. Ha'u lakohi diskute, ha'u koñese lei. Ha'u mak mai primeiru Prezidente Autoridade, ha'u koñese rai ida-ne'e, maran rai maran ida. Ha'u lakohi diskute, mas ha'u dehan, ne'e kria problema ida ke ha'u tenke aprezenta keixa. Entaun, ha'u aprezenta keixa rua. Iha Dili, keixa krime. Tanba nia atitude atu ne'e krime. La iha mandatu tribunál. Iha mandadu husi tribunál. Notifikasaun tribunál. La'ós Prezidente da Autoridade mak tenke halo, mas sin polísia mak halo. Ha'u hakarak só. Maibé notáriu ida be mai hotu ataka uma ne'e, dia 22 de maio. Nia naran mós iha prosesu krime. Notáriu ne'e rekuza, lakohi halo eskritura públika, porque dehan se iha problema, la'ós funsaun notáriu ne'e para halo ida-ne'e. Tuir lei, notáriu ne'e, i ba aban-bainrua, i se iha kazamentu sivíl karik, ou kazamentu relijiozu. Ema been ho la'en hakarak kaben, bá igreja, padre hela bá fó kaben lai, tanba se iha problema. Problema, ha'u padre husu kedas iha ne'ebá, iha rejistu, iha kazamentu. Ne'e hanesan hotu, ne'e rejistu komersiál, rejistu prediál, rejistu notariál, ne'e hanesan hotu. Ne'e para atu hatete de'it katak entidade rua ne'e, tuir lei espesiál RAEOA nian, atu halo prosesu kompra i venda. Sosa ho fa'an. Maka ne'e mak ha'u deside sosa. Tanba ha'u la'ós ema Oekusi. Ha'u mai husi Dili, lori família tomak gosta rai ida-ne'e, i ha'u husik obra ne'e. Ne'e mak ha'u. Tanba ne'e mak ha'u dehan. Iha prosesu rua, ida prosesu krime, la'o daudaun Ministériu Públiku, ba tribunál, iha prosesu ita bolu de providénsia kautelár. Tanba saida mak signifika providénsia kautelár? Ke sasán sira iha uma laran ne'e, ho situasaun ida-ne'e, ema bele mai foti, bele mai na'ok, bele buat sira-ne'e hotu. I tribunál tenke deside atu mai foti tiha. Molok atu rezolve problema prinsipál. I tribunál deside, parabéns ba tribunál ke deside loloos. Ne'e mak ohin ami mai para atu haree se falta sasán ruma, falta buat ruma iha uma laran. Bom, se falta ka bee ruma ka, falta ka minuman ruma ka, busa la iha falta. Mas sasán hotu-hotu iha uma laran tomak kompletu. Ne'e ha'u atu aproveita ba fó parabéns ba populasaun tomak, ba povu tomak, tanba matenek liu autoridade respeita ema nia propriedade. Fó parabéns ba povu tomak, ba populasaun be tuur hela besik ne'e. Tanba sira-ne'e matenek, boot liu autoridade rasik. Sira hatene respeita propriedade. Ami-nia fuan mak ne'e. Sin, hanesan durante ne'e mosu ami-nia públiku mai sobu sein autorizasaun husi ita-boot, tanba ita-boot sosa ona rai ida-ne'e husi governu anteriór, liuliu prezidente señór Senival ne'ebá, iha momentu ne'ebá hanesan prezidente autoridade. Bom, ne'e mak ha'u foin konta. Se ha'u la hatene lei, eu sei, ha'u hatene lei. Ha'u hatene i bandu mós hatene. Katak prosesu kompra ho venda ne'e, sosa ho beli ne'e, ho fa'an ne'e, ne'e prosesu legál. Tuir lei espesiál Oekusi ne'e. Oekusi ne'e, ne'e atu halo prosesu la'o ba dezenvolvimentu Oekusi ne'e, halo sai Oekusi ne'e, atu sai iha laboratóriu. Atu sai mós hanesan aban-bainrua referénsia. Se rezultadu iha ne'e di'ak, bele iha investimentu de karáter komersiál i lori fali reseitas ba Estadu. Entaun bele haburas no habelar ba Timor-Leste tomak. Oekusi ne'e la'ós departamentu ida de'it, hanesan departamentu sira seluk iha governu sentrál. Ne'e laboratóriu ida, referénsia ida. Tanba ne'e mak iha lei espesiál. Sé mak la hatene katak iha direitu ne'e dehan lei espesiál, ne'e, ke se português dehan prevalece sobre lei jerál. Signifika ke kuandu lei espesiál ida trata asuntu ida, ida-ne'e mak vale ba rai pedasu tomak. Se ema ida la hatene ida-ne'e, entaun di'ak liu fila ba fakuldade. Ou di'ak liu ba estuda uitoan. Agora, ha'u lakohi diskute sasán barak, porque buat ne'e iha tribunál ona. Agora ida-ne'e ona, iha ne'e rasik, iha segunda faze. Osan be ha'u entrega ona ne'e, loos uitoan. Se debe banku, debe lusu banku, iha taxa de juros. Osan ne'e la'o uitoan, ha'u hakarak osan ne'e fila fali. Ha'u hakarak osan ne'e fila fali. I tuir Kódigu Sivíl, ne'e lei jerál, tenke fila dobru. Tanba ha'u prejudikadu. Seidauk tama tan ida be ha'u bele bolu danos morais i sivis. Ne'e prosesu la para ne'e. Seidauk tama ida ne'e danos morais i sivis. I seidauk ida dehan tema kriminál. Ne'e mós seidauk, sei la'o hela. Entaun prosesu ne'e sei lori tempu, tanba ne'e ha'u lakohi ko'alia demais. Ha'u fó fiar ba ita-nia sistema justisa. I fó fiar ba povu para labele fó fiar ba sira ke la hatene buat ida mai ko'alia de'it. Ou hatene mós ho ódiu i vingansa mai halo sasán atu sobu. Ou la hatene, ko'alia naran-naran. Ou hatene, mai ho orden, ho ódiu, vingansa para atu sobu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.